Maratoni ja kurge ja metsajooksu stardini on jäänud kuus. Poste, finish, diploma, 21,42 kilometra, получает 10 merjat vremja i 7,15 kilometra, получает diplomy v palatke. Всем участникам суп. Suna veelituseks on Andres Metsajale. Tere head jooksusõbrad, et alati on rõõm siin kodukandis koduvallas joosta ja eriti nendel üritustel, mida Mispo jooksuklubi korraldab. Mina lähen küll 15 kilometri rajala, aga jõudu ja jaksu tõesti nendele vahvatele meestele ja naistele, kes võtavad ette maratoni või koolmaratoni edu, sest ilm on väga vahva, mõnus, võib-olla natuke liiga kuu. Aga veel üks üleskutse, nimelt Joelil on olnud sünnipäev ja täna ma saan aru, et seda tähistab, et kõiki kutsun üles ennem tegema Joelu ühele kõva aplausi, et palju õnne! Ja suur tänu, stardime kohe nii! Siis tervis oleks taas arv ja seal oleks sees näine arv Meeritus, siis kui meri oleks õlu Saaks jumalen piiriks kaunis Tubli! Siin on finis! Tubli!
Ja sinu nimi on Lisbeth. Väga tubli!